Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны студийӕ Хуриты Батрадз. Цыбыртӕн абоны эфиры. Ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон ӕхсӕнадӕмон боны тыххӕй уагъд ӕрцыд акци «Подари незабудку», зӕгъгӕ. Ӕхсӕн адӕмон пресс-центры радон уазӕг журналистты фарстытӕн дзуаппытӕ лӕвӕрдта сӕйраг санитарон дохтыр. Сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц республикӕйы тӕрхондоны приставтӕ. Ногахыры азмӕ уӕрӕсейаг арӕнхъахъхъӕнджытӕ лӕвӕрттӕ бакодтой Ленингоры сидзӕрдоны сывӕллӕттӕн. Президент Тыбылты Леонид хайад райста ӕппӕтдунеон форум «В единстве с Россией» хъусын кӕны президенты пресс-нымӕрдар Ганна Яновская. Форумы дзырд цыд Уӕрӕсейы ӕддагон политикӕйы актуалон фарстытыл. Йӕ раныхасы Тыбылты Леонид сӕйраг хъуыды аздӕхта нӕ бӕстӕты хсӕн историон бастдзинӕдтӕм. Зӕгъгӕ, Уӕрӕсеимӕ ӕмцӕдисы фӕдыл нӕ фыдӕлты равзӕрст фӕндаг сбӕрӕг кодта ирӕтты хъысмӕт. Ӕмӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Хъысмӕт скъуыддзаггӕнӕг рахуыдта Уӕрӕсе 2008 азы 26 августы Хуссар Ирыстон хӕдбардзинад кӕй банымадта, уыцы цау. Ацы хъуыддаг ссис нӕ адӕмы Гуырдзыстоны ног агресситӕй бахъахъхъӕныны гаранти. Тыбылты Леонид ма стыр хъусдард аздӕхта дыууӕ бӕстӕйы хсӕн ног бадзырдмӕ, кӕцымӕ гӕсгӕ реализацигонд цӕуы принцип «Дыууӕ бӕстӕ иунӕг тыгъдад». Президент ма ноджыдӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, форум «В единстве с Россией» хайадисджытӕ иу кӕны Уӕрӕсейы тыхджын экономикон ӕмӕ хъомысджын бӕстӕ уыныны фӕндон, кӕцы ахсы раззагон позици ӕхсӕнадӕмон тыгъдады. Уӕрӕсеимӕ иудзинады ӕвдисӕн суыдзӕн ӕстӕсӕм сентябры 2016 азы Уӕрӕсейы Паддзахадон Думӕмӕ депутаттӕ ӕвзарыны хъуыддаджы хайад райсын, банысан кодта нӕ республикӕйы президент. Афтӕ ма ӕппӕтдунеон форум «В единстве с Россией» фӕлгӕтты 29 августы президент Тыбылты Леонид фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы Хицауады сӕрдар Дмитрий Медведевимӕ. Всегда приветствует нас. Восьмую годовщину со дня издания вам лично указа о признании государственной независимости. Мы провели это мероприятие под флагом России, под идеей сближения с Россией. Мы сегодня работаем над множество программ. Южная Осетия меняется в позитивную сторону, так что мы ждем вас. Леонид Хартович, я очень рад вас видеть, в том числе на форуме русского мира. Вот. И, конечно, отрадно, что развитие происходит, что те идеи, которые отстаивали в 2008 году, они не потеряны, что происходит дальнейшее сближение между странами, народами. Ну а все остальное уже в руках людей, в руках наших людей, наших народов. Вот я вам желаю искренне успехов экономических. Передавайте привет всем, кто... Огромное спасибо. Уверен, что результаты есть, но я как-нибудь приеду, посмотрю тоже. Спасибо. Президент Тыбылты Леонид йӕ райгуырӕн боны цытӕн раарфӕ кодта Хӕххон Къарабахы президент Баку Саакянӕн. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, иумиаг тыхты фӕрцы нӕ бӕстӕты хсӕн хӕларадон ахастытӕ дарддӕр дӕр размӕ цӕуынц ӕмӕ фидардӕр кӕнынц. Не фсымӕрон адӕмты хӕрзиуӕгӕн ӕмӕ загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтыстытӕ фӕндиӕгтӕ. Дысон нӕ информацион рауагъды равдыстам Цхинвалы районы Зардиаты хъӕуы цӕрджыты проблемӕйы тыххӕй репортаж. Уыдон тыхсынц паддзахадон арӕны сӕртыл хизыны системӕйы тыххӕй. Уый фӕдыл Коцты Зӕринӕйы репортаж. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ хъӕуы цы ирӕттӕ цӕры, уыдонӕн арӕзт ӕрцыд номхыгъд ӕмӕ уый бындурыл адӕмӕн арӕны сӕртыл рахизӕн ис къуыри ӕртӕ хатты. Райсомы астӕй аходӕн афонмӕ, ома 11 сахаты онг. Адӕм кусынц сӕ зӕххы фадгуытӕ, ӕрзайын кӕнынц дыргътӕ ӕмӕ халсӕрттӕ ӕмӕ сӕ цы фӕкӕной, уый сын нӕ вӕййы. Хъысмӕты азарӕй аззадысты райгуырӕн бӕстӕйӕн ӕддейӕ ӕмӕ сӕ фӕндыд, цӕмӕй сын фадат уа, арӕны сӕртыл къуыри ӕртӕ хатты нӕ, фӕлӕ фылдӕр хӕттыты хизыны бар. Проблемӕ цы репортаж раразмӕ кодтам, уый фӕдыл комментаритӕ радта республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Мурат. Репортаж был составлен так, будто село Зардянка относится к Южной Осетии, и пограничные власти Южной Осетии якобы оставили его за колючей проволокой. Село Зардианткар находится на территории Грузии, то есть на сопредельной с Республикой Южная Осетия территории Грузии, правда, вплотную примыкает к югостинскому селу Хельчуа, которое является частью Цхинвалского района. Но, повторяю, село Зардианткар находится за линией государственной границы. И после 8-го года, когда часть жителей этого села осетинской национальности вернулась в свои места постоянного проживания, откуда они были изгнаны еще в 90-х годах, мы всячески старались их поддерживать, пока не приступили к обустройству государственной границы Республики Южная Осетия. Арӕнхъахъхъӕнӕг органтӕ кусынц паддзахадон арӕны хӕрзарӕзтадыл. Паддзахадон арӕны хахх фӕбӕрӕг кӕныны фӕстӕ ацы хъӕу баззад сыхаг республикӕйы территорийыл. Фӕлӕ уым не мбӕстӕгтӕ кӕй цӕрынц, уый хынцгӕйӕ уыдонӕн сӕрмагондӕй паддзахадон арӕныл арӕзт ӕрцыд уадзӕн пункт фӕхуымӕтӕгдӕргонд режиммӕ. Учитывая то, что жители осетинской национальности имеют гражданство Южной Осетии, и не только осетинской национальности, там есть и грузинка, но которая живет, дети учатся здесь, в Южной Осетии, она имеет возможность тоже посещать, переходить границу, поскольку живет в близком от границы расстоянии. Поэтому вопросы этих жителей этого села ни у пограничников, ни у полномочного представителя президента по вопросам постконфликтного никогда не были в забытии. Стараемся, чтобы они не были ущемлены в возможностях переносить продукты своего производства. Эту проблему мы держим постоянно в поле зрения, стараемся решить. Но другое дело, что мы продолжаем и будем укреплять государственную границу Республики Южная Осетия. Джиоты Мурат ма банысан кодта, зӕгъгӕ, хъӕуы цӕрджытӕн сӕ бон у къуыри ӕртӕ хатты арӕны сӕртыл хизын ӕмӕ ныридӕгӕн куыст цӕуы уыцы бонтӕ фӕфылдӕр кӕныны фӕдыл дӕр. Коцты Зӕринӕ Козайты Азӕмӕт информацион рауагъд Абон. Дыууын азы дӕргъы Гуырдзыстоны агрессийы фӕстиуӕгӕн ӕбӕрӕгӕй фесӕфтысты дӕсгай ирон адӕймӕгтӕ. Сӕхиуӕттӕ нӕ сафынц ныфс, цӕргӕсӕй сӕ кӕй ссардзысты се ввахс адӕмы. Ныр та уыдон хайад райсынц ӕбӕрӕгӕй сӕфтыты ӕхсӕн адӕмон боны тыххӕй уагъдцӕуӕг акциты. Ам алы нывӕн дӕр ис йӕхи истори, алкӕцыдӕр сӕ ӕвдисы ӕмӕ дзурӕг у кӕйдӕр фырт, ӕфсымӕр, фыд кӕнӕ хойы трагикон хъысмӕты фӕдыл. Ӕбӕрӕгӕй сӕфтыты ӕхсӕнадӕмон бон махмӕ фыццаг аз нӕ нысан кӕнынц, уымӕн ӕмӕ Гуырдзыстоны цалдӕр агрессийы фӕстиуӕгӕн не мбӕстӕгтӕй ӕбӕрӕгӕй фесӕфт сӕдӕйы онг. Сыгъд дзуар ӕхсӕнадӕмон комитет ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт ӕмӕ йӕ хӕдзарыл чи нӕ сымбӕлд, уыдон номыл сорганизаци кодта ӕрмадз ахӕм номимӕ «Подари незабудку». Эти цветочки незабудки. Это символ, обозначающий, ну, от слова, ну, мы не забудем тех, кто пропал. И мы их ждем. Рацыд дыууын ӕртӕ азы, фӕлӕ мады зӕрдӕ уӕддӕр не уӕнды ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы йӕ фырты рыздӕхтмӕ. Дзӕвгар рӕстӕджы дӕр ма йӕ хатӕны йӕ уӕлӕдарӕс уыдысты бандӕттыл, куыд сӕ рывӕрдта, афтӕ. Мӕ иунӕг хъӕбул Пухаты Мурат Мухары фырт. 92 азы 27 февраля. 27 февраля. ხოში პირად მინდა დალია ედრბოსელი შეხვენა бетер босели гурзиакта бетер ма удони верда мага просто инарда ма хавши куттаг миндаг сакуха кут бофтат хумани ушени шолна ма хавши هوش بونا ما لما كنت ترزخ تفتد فستولختا ما فست ما يولق نغديس نا سر سر يدخيستر سر سبت خيستر فد ضرور لك ما فست راس دخ كلام سس دخي دخي شرفز ما قبول كم سفر وما خدا قوم في سفر ما قبول قوم سر Рӕнхъӕй ӕвӕрд нывтӕй алкӕцыдӕр дзурӕг у ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыцы адӕймӕгтыл. Ласгӕ фоторавдыст «Воспоминания длиною в жизнь» ӕвӕрд ӕрцыд республикӕйы цыппар районы дӕр. Абон та ацы тур фӕуд кӕны скверы. Мы точно знаем, в каком направлении исчезли наши граждане и кто за этим стоит. Вопрос пропавших без вести – это решение не одного дня, не одной недели. Это может растянуться на целые годы. К сожалению, это мы наблюдаем. Но в этом году у нас есть определенный успех. В этом году после возобновления трехстороннего координационного механизма мы выяснили участь одного пропавшего без вести – Тедева Майрбега. который пропал в августе 2008 года в ходе боевых столкновений с грузинским агрессором. Ардӕм ӕрбамбырдуӕвгӕ мах ӕвдисӕм, бирӕ азты се ввахс адӕммӕ чи ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уыдон фарсмӕ кӕй стӕм, уый. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын равзарӕн сты ныхӕстӕ, фӕлӕ адӕймаджы кӕдфӕнды дӕр хъуамӕ ныфс уа, банысан кодта Хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доменти. Бинонты уӕнгты чи фесӕфта, уыцы бирхъау хъуыддӕгтӕй ӕвдыл фарсмӕ ӕрбалӕууӕм ӕмӕ иумӕ бӕллӕм хӕусы бонмӕ, чи зоны ӕмӕ Хуыцау сагӕй дӕр баххуыс кӕна ӕмӕ уыцы адӕм искуыцӕй фӕзыной, ферттивой. Зын у ссарын ахӕм ныхӕстӕ, кӕцытӕ ӕрсабыр кӕной бинонты, кӕцӕй фӕхъуыди уарзон хъӕбултӕ, хӕдзардарджытӕ, ныййарджытӕ, кӕцытӕ ӕнӕфӕдӕй фесӕфтысты зӕххӕй, ӕмӕ кӕдӕм бацӕуӕм ӕмӕ сын сӕ ном дӕр кӕм ссарӕм, кӕнӕ сӕ кӕм агурӕм, уый нӕ зонӕм. Ӕвсы ныфсимӕ сӕренч ӕмӕ ноджыдӕр зӕгъын, Хуыцау хаййасар фӕракӕнӕд, хаййасар уын раттӕд, ӕмӕ сӕ ныфсытӕ сыххӕст уой. Ӕбӕрӕг сӕфтыты агурыны зын ӕмӕ дӕргъвӕтин процесс дарддӕр дӕр конд цӕудзӕн ӕмӕ сын чи зоны, бантыса сӕ фенын. Плитьяна Бететалим, информацион рауагъдабон. Проект гом хицауады фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Маринӕйы пресс-конференци. Уый сӕ раздӕр радзырдта АСАС йӕ дӕлбар куыстуаты бакӕнгӕ куыстыл. Пресс-конференцийы уыд Чысиаты Алинӕ дӕр. Республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр ӕрдзырдта 2016 азы фыццаг ӕмбисы сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Ацӕугӕ азимӕ баргӕ сӕ куысты ис бӕрӕг ӕнтыстытӕ. Комитет Югосетпотребнадзора работает в рамках тех законов, которые утверждены в республике. Это закон о санитарно-эпидемиологическом благополучии, закон о защите прав потребителей. Это наши основные законы. Ну и, конечно же, в соответствии с другими нормативными документами. Работу мы строим на основании план-графика, который утверждаем в начале каждого года. Ну и, конечно же, помимо плановых проверок у нас бывают и внеплановые. Это обращение населения к нам, жалобы. Вот, бывают различные рейдовые проверки в зависимости от той или иной ситуации. Нывӕзтмӕ гӕсгӕ комитет бабӕрӕг кодта ӕппӕт объекттӕ дӕр, уыдон та сты республикон рынчындон, базарадон ӕмӕ ӕхсӕнадон хӕлцы объекттӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ацӕугӕ азимӕ абаргӕ ӕппӕт объекттӕн дӕр бӕрӕг фӕхуыздӕр сӕ санитарон уавӕр. В результате наших проверок ситуация бывает, конечно же, разная. Там, где бывают нарушения, мы выявляем нарушения, нами принимаются соответствующие меры, вплоть до закрытия, вернее, мы пересылаем материалы в суд для того, чтобы приостановить функционирование того или иного объекта. Нами также принимаются штрафные санкции. Афтӕ ма ацӕугӕ азимӕ абаргӕ дзӕвгар фӕхуыздӕр нуазыны доны гъӕд дӕр. Того, что у нас в водоканале уже функционирует гидролизная установка, через которую проходит питьевая вода, то качество воды улучшилось. Есть, конечно, еще некоторые вопросы к этой службе, но если, опять же, сравнивать с предыдущими годами, то процент несоответствия вот про питьевой воды централизованного водоснабжения в городе, значит, процент он снизился. Но мы на этом не останавливаемся. Мы очень тесно сотрудничаем с администрацией города по этому вопросу, с самим руководством водоканала. И в оперативном режиме решаем те или иные, значит, проблемы. Комитет фӕфылдӕр ног кадртӕй дӕр. Ацы аз куыстмӕ райстой фондз дохтыры. Афтӕ ма фӕфылдӕр ис анализтӕ аразӕн лабораториты нымӕц дӕр. Кӕд ныры онг анализтӕ Цӕгат Ирыстонмӕ ӕрвыстой, уӕд ныр та фадат ис бынаты сӕ аразынӕн ӕмӕ алыхуызон вирустӕ бӕрӕг кӕнынӕн. Пресс-конференцийы ма дзырд цыд горӕты брондоны фӕдыл дӕр. Коцты Маринӕ куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ацы фарсты фӕдыл цӕуы дзырд, фӕлӕ нырма скъуыддзаггонд не рцыд. Часиаты Алинӕ, Багаты Азиз, информацион рауагъд «Абон». Сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц тӕрхондоны приставтӕ. Уыдонӕй сӕ куысты рӕстӕджы чи расгуыхт, уыдонӕй иу къорд ӕрцыдысты хорзӕхджын. Цытджын ӕмбырды тыххӕй у Тедеты Розӕйы репортаж. Ныр 15 азы дӕргъы тӕрхондоны приставты службӕ ӕххӕст кӕны йӕ разылӕууӕг хӕстӕ, сӕйраджыдӕр архайы закъон йӕ тыхы бакӕнын. Куыстуат кӕд нырма ӕвзонг структурӕ у, уӕддӕр архайынц сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныныл. Сӕ профессионалон бӕрӕгбон кусджытӕ банысан кодтой цытджын ӕгъдауӕй. Приставтӕн сӕ куыст у фӕтк хъахъхъӕнын, тӕрхондоны рахӕсгӕ уынаффӕтӕ сыххӕст кӕнын. Сӕ вазыгджын куыст сын банысан кодтой бӕрӕгбоны хайадисджытӕ. Президенты администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Алан президент Тыбылты Леониды номӕй раарфӕ кодта приставтӕн. Арфӕйы ныхӕстӕ сын загъта Хъуылымбегты Доминди дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы куысты дӕр ис хъуыддӕгтӕ, проблемӕтӕ, кӕцытыл ноджы кусын хъӕуы ӕмӕ уӕлдӕр ӕнтыстытӕ ноджы цӕмӕй къухы фтой. Ме мах уынӕм, сымах кӕй архайут, цӕмӕй ӕрвылбон дӕр уӕ куыст хуыздӕр кӕна, цӕмӕй уӕ разы сыхӕстӕй паддзахад хицауад уын разы хӕстӕ сӕвӕрдта, закъон уын уӕ разы цы хӕстӕ ӕвӕры, уыдон цӕсгомджынӕй ӕмӕ намысджынӕй ӕххӕст кӕнат. Уый тыххӕй уын ӕз стыр бузныг зӕгъын ӕмӕ дарддӕр ӕнтыстытӕ, ноджы фылдӕр ӕнтыстытӕ уӕ къухы ӕфтӕд. Куыстуаты ис карз дисциплинӕ, банысан кодта юстицийы министрады сӕргълӕууӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг. Ведь от того, насколько полно и качественно вы будете выполнять решения судов, во многом зависит доверие общества к институтам власти. За это время вы прошли долгий и непростой путь к своему становлению. И сегодня вы уже занимаете достойное место в системе органов государственной власти. Благодарю за добросовестную службу и самоотверженность, проявляемым личным составом при выполнении служебных обязанностей, за доблестный труд приставов по обеспечению установленного порядка деятельности судов и судебных приставов исполнителей, которые, невзирая на высокую нагрузку, с честью выполняют свой служебный долг. Цытджын ӕмбырды банысангонд ӕрцыд службӕйы раздӕры кусджыты ветеранты хайбавӕрд. Уыдон сӕ фӕлтӕрддзинад ӕмӕ традицитӕ ныууагътой ног фӕлтӕртӕн. Цалдӕрӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты юстицийы министрады грамотатӕй. Позвольте мне поздравить вас сегодня с вашим профессиональным праздником. Я бы хотел обратиться к ветеранам. Мы с вами начинали эту работу, и действительно, как отметил председатель правительства, у нас не было опыта, не было специалистов, у кого можно было спросить. Но мы с вами достигли одной цели. Мы с вами смогли заложить фундамент, на тот фундамент, на который сегодня опирается вся служба судебных приставов. Уымӕй уӕлдай ма приставты иу хай райстой радон цинтӕ. Хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕй ӕмӕ бузныджы гӕххӕттытӕй. Почетной грамотой и памятной монетой награждается консультант службы судебных приставов Министерства юстиции Бесаева Марина Степановна. Приставты службӕйы бӕрӕгбон юбиляртӕн балӕвар кодтой концертон номыртӕ дӕр. Тедеты Роза, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд абон. Приставты куысты тыххӕй Тедеты Розайы сӕрмагонд репортажмӕ кӕсут нӕ абоны эфиры. Приставтӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта президент Тыбылты Леонид. Паддзахады сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй азӕй-азмӕ приставты службӕ эффективондӕр кӕны йӕ куыст, загъта сын ӕнтыстытӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинад. Приставтӕ ма раарфӕ кодта парламенты сӕрдар Бибылты Анатолий дӕр. Индиаг телеканал куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй трагикон ӕгъдауӕй фӕмардӕвӕг хъӕбысӕйхӕцӕг Къудухты Бесикӕн байсысты йӕ Лондоны Олимпиадӕйы ӕвзист майдан ӕмӕ ратдзысты индиаг спортсменӕн. Телеканалы информацимӕ гӕсгӕ Бесика допинг-проба равдыста ӕвӕрццаг бӕрӕггӕнӕн. Уӕрӕсейы хъӕбысхӕсты федерацийы президент Михаил Мамишвили куыд загъта, афтӕмӕй уымӕ ницы документтӕ ис ацы хъуыддаджы тыххӕй. Зӕгъгӕ, зынтӕй мӕ бауырндзӕн ӕмӕ 3 азы размӕ чи фӕзиан, уыцы спортсменӕн байсысты йӕ майдан. Уӕрӕсейы арӕнхъахъхъӕнӕг управленийы кусджытӕ бацыдысты Ленингоры сидзӕрдонмӕ. Ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц фыццӕгӕм сентябрмӕ. Арӕнхъахъхъӕнджытӕ сын бахастой лӕвӕрттӕ. Уӕрӕхдӕрӕй Оттаты Аленӕйы репортажы. Ног ахуыры азы райдианмӕ арӕнхъахъхъӕнджытӕ сывӕллӕттӕн балӕвар кодтой ахуыры процессӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕ, фыссӕнгӕрзтӕ, къарандастӕ, ахорӕнтӕ, бонӕгтӕ, хызынтӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Ленингоры районы арӕнгӕрон управленийы кусӕг Владимир Глуховскийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕн ӕххуыс кӕндзысты, сӕ фадӕттӕ сӕ куыд амоной, афтӕ. Уважаемые преподаватели, учителя, работники данного учреждения, разрешите от лица пограничников поздравить вас с этим знаменательным днем, днем знаний. Для детишек это поход в школу, для вас это труд, обеспечить их быт, их досуг, их учебу. Все, что вам необходимо для того, чтобы рисовать, клеить, проявлять творческий талант и любить школу, и уважительно относиться к своим преподавателям, учителям. Это главные люди в нашей жизни. Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзары ис 30 хъомылгӕнинаджы, кӕцытӕ сты республикӕйы хицӕн районтӕй. Наниты Виктория зӕгъы, зӕгъгӕ, ног ахуыры азы райдианмӕ у цӕттӕ ӕмӕ йын ӕхсызгон у лӕвӕрттӕ исын. Виктория ма ахӕм сты йӕ цыппар ӕфсымӕры дӕр. Сывӕллӕтты хӕдзармӕ куы бахауд, уӕд ыл цыд афӕдз ӕмӕ 8 мӕйы. Ацы аз уый бацӕудзӕн фӕндзӕм къласмӕ. Спасибо пограничникам, чтоб такие подарки принесли. Ленингоры арӕнхъахъхъӕнджытӕн ацы акци фыццаг нӕу. Сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ уыдон сӕхимӕ райстой ахӕм хӕс, цӕмӕй ӕххуыс кӕной ацы сывӕллӕттӕн, уымӕн ӕмӕ уыдон цух сты ныййарджыты ӕмӕ бинонты рӕвдыд ахастӕй. Узнав несколько лет назад, что есть такое учреждение, есть категория детишек, которые, к сожалению, обделены там родительскими вниманием, либо испытывают какие-то иные проблемы, приняли решение оказывать помощь детскому дому. Считаю, что миссия любого человека, любой организации оказывать посильную, посильную помощь такого рода учреждениям. Дети – это наше будущее. Если сегодня, то есть сегодня детишки мы видели улыбались, значит, одна из задач нашей акции выполнена. То есть мы доставили радость, неподдельный интерес детишек к учебе. Значит, все удалось. Будем стараться в этом же русле дальше встречаться. Сывӕллӕттӕ дӕр ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр бузныг загътой уӕрӕсейаг арӕнхъахъхъӕнджытӕн, ахӕм хъусдард сӕм кӕй здахынц, уый тыххӕй. Хочу поблагодарить пограничников России Ленингорского района за ту заботу, за то внимание, которое они выделяют нам. Они, это не первая поездка от пограничников, они очень часто посещают Ленингорский детский дом. И они нам подарили телевизор, подарили нам компьютер. Ног ахуыры азы райдианмӕ ма баззад 2 бон. Сывӕллӕтты хӕдзар йӕхи активонӕй цӕттӕ кӕны 1 сентябрмӕ. Бӕстыхай капиталонӕй ӕрцыд цалцӕггонд. Ӕвӕрд дзы ӕрцыд хъармгӕнӕн системӕ. Ис дзы хъарм ӕмӕ уазал дон, дарӕсивӕн хатӕнтӕ, хӕринаггӕнӕн ӕрмадзтӕ ӕмӕ спортзал. Ацы аз дзы бакодтой дзидзидай сывӕллӕтты хайад дӕр, фӕлӕ сӕм нырма ахӕм сывӕллӕттӕ нӕй. Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзары директор Элхъанты Заира зӕгъы, зӕгъгӕ, ам сывӕллӕттӕн арӕзт ӕрцыд ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Мӕн фӕнды мӕ стыр бузныг зӕгъон нӕ президентӕн Леонид Харитоны фырт Тибиловӕн. Уый тыххӕй мӕ инвестиционный программӕйы ацы детдомы ремонт сӕвӕрдта именно президент. Мӕ ӕртӕккӕ уымӕ гӕсгӕ цӕуы ӕртӕккӕ циу как небо и земля, афтӕ у. Ахӕм ремонт дзы сарӕзтой хӕдзары. Мӕ ӕрмӕст сывӕллӕттӕ нӕ, фӕлӕ нӕхъӕн Ленингор дис кӕны ацы ремонты. Мӕнӕ иу 2 къуыри размӕ Министерство образования ноджы радих ласта, цӕмӕн нын балхӕдтой мебель. Мах адон ӕппӕт нӕ кусджытимӕ иумӕ сарӕзтам, сӕмбырд сӕ ластам, уже сӕ сӕвӕрдтам сывӕллӕттӕн. Мӕ ма ӕрмӕст ӕрбалидзынмӕ кӕсӕм. Ӕвӕццӕгӕн, уже хӕцы бонты вӕццӕстӕм хӕцӕры. Ног ахуыры азмӕ та сывӕллӕттӕн государство бюджетӕй тех кӕны хца. Мах сын балхӕдтам формӕтӕ, балхӕдтам сын портфелтӕ. Мӕнӕ ирон абон махмӕ уазӕг уыдысты пограничниктӕ, кӕцыдӕртӕ ӕрбахастой махӕн нӕ сывӕллӕттӕн портфелтӕ, тетрӕдтӕ, чингуытӕ. Уыдон махӕн алы хатт ӕххуыс кӕнынц. Мӕ ай тыххӕй пограничниктӕн дӕр стыр бузныг. Мӕ нӕ фарсмӕ чи лӕууы, се ппӕтӕн стыр бузныг. Ацы сӕрд республикӕйы къухдариуӕгады ӕххуысӕй Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзарӕй 10 хъомылгӕнинаджы баулӕфыдысты Абхазы Республикӕ ӕмӕ Воронежы. Оттаты Алена, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Цхинвалы скъола-интернат Ленингоры сидзӕрдон ӕмӕ Дзауы скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгтӕн Воронежы цур лагеры арӕзт ӕрцыд сӕрдыгон улӕфт. Уӕрӕхдӕрӕй Гасситы Аннӕйы репортажы. Горӕт Цхинвалы скъола-интернат, Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзар ӕмӕ Дзауы скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгтӕ улӕфыдысты горӕт Воронежы цур ӕнӕнизгӕнӕн лагеры. Ныр сӕ улӕфт фӕцис ӕмӕ райгондӕй ӕрыздӕхтысты Ирыстонмӕ. Сывӕллӕттӕн уыдис активон хиирхӕфсӕн программӕ. Ну, контингенты составляют каждый год из 15 человек, из наиболее нуждающихся семей и наиболее хорошо подготовленных детей. В этом году мы поехали, значит, 26 6 августа мы поехали, приехали вот сегодня 30 августа. Ну, в течение этого времени они, дети отдыхали в Воронеже. В Воронеже это есть Сосновый Бор, где находится вот этот лагерь. Сабитӕ нын сӕхӕдӕг куыд радзырдтой, афтӕмӕй сыл ацы балц ныууагъта ӕнӕссӕугӕ тӕлмӕн. Ӕз фыццаг хатт дӕн Воронежы, мӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕсиди, мӕ зӕрдӕмӕ сӕ фыдтынг фӕсиди бассейн, дискотекӕ. Мӕ бирӕ чызджытимӕ базонгӕ дӕн, бирӕ подругатӕ мын уыди, мӕ ноджы фӕнды сӕмӕ ссӕуын. Ноджы ма мӕ зӕрдӕм фӕсыдис сӕ мероприятийтӕ, сынджы куыд исфӕд, вожатыйтӕ дӕр тынг уыдысты махимӕ, мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕсыд, мӕ ма ноджы фӕндыд ссӕуын. Лагеры улӕфты организацийы тыххӕй нын бӕлвырддӕр радзырдта горӕты скъола-интернаты директор Тедеты Роланд. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ хуссарирыстойнаг сывӕллӕттӕ ацы лагеры улӕфынц цыппӕрӕм хатт. Сабиты ӕнӕаргъ улӕфты организатор у гом акционерон ӕхсӕнад «Российские железные дороги». Ацы улӕфӕн бынат у Уӕрӕсейы ӕфсӕнвӕндаджы компанийы нӕуӕдзазы сӕххӕсты фарон диссаджы рӕсугъд бынат, диссаджы хорз уавӕртӕ. Нӕ махӕн Уӕрӕсейы, куыд зонӕм, афтӕмӕй ӕфсӕнвӕндаджы компани РЖД сарӕзта мӕнӕ ацы стыр комплекс августы хӕсты фӕстӕ. Ӕмӕ нын алы аз дӕр лӕггад кӕны абоны боны онг. Мах афтӕ аразӕм, ӕрмӕст нӕхи интернаты сывӕллӕттӕ нӕ, фӕлӕ ма Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзары сывӕллӕтты дӕр вӕййынц, залы интернатӕй, залы скъолайы уыдис. Тынг хорз ӕнкъарӕнтимӕ ссыдысты, тынг райгонд. Лагеры улӕфджыты хъӕлдзӕг ныхӕстӕй ӕмӕ мысинӕгтӕй бӕрӕг у, сӕ рӕстӕг цымыдисон, зӕрдӕрай ӕмӕ уӕлмонцӕй кӕй арвыстой. Ныр улӕфтӕй ӕрӕвналдзысты сӕхи ног ахуыры азмӕ цӕттӕ кӕнынмӕ. Гасситы Аннӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ фембӕлдмӕ эфиры.